BJP atumsi pini laso tang akachesong abang nangpaja pulo tangte Karbi atum inut ta apran damdedetji. Inut ta hele mu chochedetji. Nepei aphanta police neponpedetji, nelipei aphanta. Kachesong atum mekri meklang ta itum phonangdedetji. Party amen pen halaso kachesong along ke nanglitum ta vangnoi pulo mati. Kaita bidi sore nangchipinoi, J I Kathar sar aphan phone achokol pikpiklo. Sar bidi sore nangthan-onnoi. Kachesong aklam along ta vangnoi pu asitin pini kachesong along anke asitin akachesong along J I Kathar sar aphan chokol-et saiselang neli. Chorju-et saiselang J I Kathar aphan bidi sore nangthan-oi sar pu. Sita pini abangke ilitum kaita open si bir nangrap-onnoi sar. Nangpaklangdun-oi. Bidi sore nangpinoi, nangjanoi, nangthanoi, nangmumnoi pu tovar chotonding. Pini la-an kachesong ahir kedo pini poho epak pini charbak ahe nelitum. Kachesong apinpo pu chipu ahe nelitum. Bang sirkep kachesong atum aphanta pini ke nanglitum, kachesong apinpo bang sirkep aphanta pini abangke nangtinedetnoi. ARJ ta nangpangthek nangnelo pusi pini hunger strike bang sirkep amen pini pachetak longle. Ilitum badu bana pini cheklak, neli methang mata laso abang chepaklangkle. Inut hunger strike keklem atum ta komane Karbi lo, lakh pho Karbi si klemlo, pini kachesong ta lakh pho Karbi lo. Lasi laso Karbi atum kachingrum, kacheto, kachesong, kachingrum along jongsi Litsong Rongphar ke dokok pen kanahok dokoklo apot chok neli sangjoipo. Rat atum jongsi halaso abangsi kenangji pulo pulo tangte. Neliphan pulo, lakh pho tangka pidet gari namdet, lason son sonpo. Laso aphrang penta neli along ke kopi a controversy nangtum theklong tahelo. Neli hem asor amen pen gari do. Neli methang kaprek prek lapusonsi hem atum pen aphrang pu lapu lapen pen gari ihum humni do. Halaso gari hum humni kedokok pen neli methang ning kehangve kedokvek si ihut si nang kaprek prek nongno nangjopiklang neliphan halaso Jeep Compass, Jeep Compass, Jeep Compass pu. Halaso Jeep Compass chu het jong Doboka along chetongrailo. Doboka along chetongrailo, Doboka pen chetongraidet aphi pen neli cheklo jonni aphi si atum idik het jongsi ha Taradubi, Assamese atum armung chejeng kachesong ahut halaso kachesong arnisi neli hem, halaso arnisi gari kachelong. Halaso arni gari chelonglok pen puthot thorni abangke Borlangpher along Karbi kachesong dophitlo. Borlangpher along Karbi kachesong dophitlo. Hala Borlangpher along Karbi kachesong dolo. Halaso Karbi kachesong arnisi cheklo jonni jonthom phit gari tongrairaidet aphi hem nangchelerok pen laso arnisi kechevek chotlang. Laso arni chevek chotlo athe gari kavedetlo neli along ta. Ahum athe all Assam si kahalat. Angkangpi Upper Assam, Lower Assam si kahalat. Apotsi gari kasiksak dokok apotsi neli abangke halaso next, puthot arni Borlangpher gari chevanlo. Haladak pen vangdet pen hem kachedam ahut abangke ako Longka Longpai Methan Thepo vanglo, halaso Methan pen lapu lapen lo tongrailo gari abang. Arjulo nini laso gari kaselam pulo tangte insurance ke Oriental pu neli insurance. Neli gari number ke AS01EU6772. Halaso men lang-iknoi, hala abangke neli hem asor si amen si halaso gari men dopo. Ningkan kethom bak dolang agari, Jeep Compass pu kachethang klong ihut si neliphan pupohon, nangkejongver abanglo. Halaso agari abang tongrailo. Cheklo jon bak nangkokji pu. Oriental hala ke government pen affiliated isi insurance company pusi apor nangkok. Approval aphan survey aphan apor nangkok. Neli abangke non tongsokot si gari kenangji. Pulo pulo tangte Tinsukia, Jorhat, Dibrugarh kepu Upper Lower Assam ke Assamese akhei angkangpi atum an ke anuttin ta pusi kachingki kachethan cheturok rak saisi. Anuttin ta nangchelang phrong. Lasi Karbi akhei along komantu neta nangcherap nangcheto juni aphansi halaso aphan abang kepo ha, kevang halaso aphan abang apor panahok he pusi neli, laso apor kimi kepadam nangne pusi halaso aphansi ahokpet abang ardi pilo lapen pini laso akachesong, laso keklem kedam pini Assam angkangpi pini pusi ardi nangpi nangkok ma puke pini Karbi thur chotchokche. Karbi ari pini Assam angkangpi kaprek prek akhei atum jongsi pini nangthurdun pakpe, nangcheto pakpe, nangrapdun pakpe asonte pini chun un-e atum laso kachesong. Ardi masi nangpipe. Apotsi halaso gari neli gari ke non neliphan kaprek prek agari pen nongno kejo lason son gari kimi nam pal penap neli defamation case pipo. Halaso gari ahemphu ke hala ke Gurdeep Singh pu. AS01 GK 2173. Agari number. Norik dera langi danoi. Gurdeep Singh pu. Neli gari abang emergency kenangji gari neli along avedetsi, halaso gari neli jeep non neli kevekbom agari pen anparta, halabangsi ador kethelang neli gari vek. Thangbak be ke neli ta bang agari aban ke neli chovek ingtungtelo. Thangbak be ke bang agari aban ke neli ta chovekvelo. Konane akenangsot dokoksi neli abang ta ahokpet ke pine nangkoklo bang gari si. Ako la-an kaburbok la-an kilu kali, non apor, soluk sodak aporsi neli komane pen lapuson laben pine pu abangsi, halaso abang jasemet pet abangke, pupo ho, komane gari kimi chenamji tangho, kopine lason klemji tangho, laben klemji tangho pu abangke halake akenangsot la-an jok kechovek keklemvek pu kali. Ako kechovek keklemvek pen hala rat aphan chethan daki. Langino Gurdeep Singh pu inut Punjabi amonit. Hadak a-agency pen chingkisi emergency nephan non ma gari nai pusi neli ning rengno set tame neli methang ning kedok ning kehangvek agari abang chipitekangkoksi halaso gari si pini neli non agari tame agari number non ta nangliphan nangthan-iklo, nanglitum do-an lang-iknoi so gari. Gari kimi ma mane komane Singh komane Punjabi agari ma. Pini Assam angkangpi adap prang prang pen bar phlot bar phlot kaprek prek akhei pen kachingki kachethan, kachingki kachethan, mai kapachunji aphan, kapameji aphan, kapachokji aphan. Bisar alam neli tangka chodetlo to isi alam. Tangka chodetlo neli. Tangka chodet apor ahut non jong non Karbi Anglong along tangka le chodet pute kachesong aphan neli kopi apotlo kehangkong lang ke neli pen anpar komatlo kehangkong abang do ladak. Kachesong aphan pini neli gari kachenam-i tangho, tangka kipi tangho, namdet tangho, BJP si finance tangho pulo tangte pini open platform pini, pupo ho. Isi open platform ka-create pen Karbi angbong chejongklok nangpo pu regional aphan ta kachohang. Opposition man kehang pini Karbi a-platform chonghoi-po ka-create po. Eviction klem nangne tangho, komane kechok kechok cheta neli ingho pensi kaita nangchonverlo, non ta kaita nangtheklongverlo. Neli pen anpar tangka kechoche atum pini konatlo kangsamri ke. Ka tangka kechoche atum komatlo konatlo kangsamri ke. Tangka choche atum si ase chepadoton neli tangka chodetlo. Ta tangka cho